Фермерсене грант памалли йӗркене ҫитес ҫул ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Кун пирки Патшалӑх Думинчи аграри ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитета Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ. Халӗ саккун тӑрӑх фермерӑн патшалӑхран пулӑшу илнӗ ҫулах ҫынсене ӗҫе йышӑнмалла. Малашне ун пекех васкатмӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелли вӑхӑт грантпа усӑ курмаллипе пӗр килет. Сӑмахран, ӗҫе пуҫӑнакан фермерӑн вӑл вунсакӑр уйӑхпа танлашӗ. Грант виҫине те ӳстерме палӑртнӑ. Аш-какай е сӗт туса илессипе ӗҫлес текен 5 миллион тенкӗ таран илме пултарать. Халӗ вӗсене 3 миллионран ытла памаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗпе усӑ курмалли майсен те анлӑланӗҫ. 2020-мӗш ҫулта грантпа пулӑ лӑкки тата электричество, газ, шыв тытӑмне улӑштарма пултаракан хатӗрсем туянма ирӗк параҫҫӗ. Ҫемье ферми тытакансем вара выльӑх-чӗрлӗхпе кӑна мар, теплицӑра пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерессипе те ӗҫлееҫҫӗ. Грант укҫипе пӗрлех фермер малашне банкран ҫӑмӑллатнӑ майпа кредит илме пултарать. Унччен кун пек ирӗк пулман. Ӗҫе пуҫӑнакан фермерсене гранта ҫулталӑк ҫурӑлӑха, ҫемье ферми йӗркелекенсене икӗ ҫуллӑха параҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта укҫапа усӑ курма ӗлкӗреймесен ӑна каялла тавӑрса памалла. Саккуна улшӑнусем кӗртсен ҫак вӑхӑта тепӗр ҫур ҫуллӑха тӑсма май пулӗ.